Hello, and welcome back to the channel. As most of you know, I'm Topher, and for those of you who don't know and just randomly decided to click on my video, welcome to the channel. I'm Topher. Thank you for stopping by. So we're here to do a reaction, and we're diving back into the last Twilight. We're diving into episode 2. I just reacted to episode 1 a few days ago, and it seemed to be very well received. There are a lot of you guys who are very excited about me diving into this, this and Cherry Magic, and then I saw where a number of you were like, hey, you should also react to The Sign. I don't even know what that is, but I've been seeing it going around for the last week or so on Twitter and in my comment section, so I may have to check that out too. Maybe. I'm in the middle of like 45 series right now. I don't know when I'll have time, but you know what? Where there's a will, there's a way, and we'll figure it out. But we're going to dive into this episode and see where it takes us. We basically ended with a great setup. Mook kind of proving that he is the right person of all the candidates to be the caretaker for Day. Day seems to trust him, and I feel like we just have a great premise on our hands. So let's see where this takes us. What do you have, คุณมน Just like, Lord, what did I hire? ก็เห็นบอกให้แต่งตัวตามสบายไม่ใช่เหรอครับ I meant like your most casual suit. Obviously. ที่เนี่ยมีแม่บ้านทำความสะอาดให้หน้าที่ของเธอดูแลได้อย่างเดียวก็พอเขายังชั่วเข้างาน8 โมงเช้าเลิกงาน6 โมงเย็นอาทิตย์ละ6 วันถ้าวันไหนเธอต้องอยู่ต่อฉันมีโอทีให้ครับ 8 to 6, okay. ที่ห้องทำงานฉันถ้าไม่จำเป็นไม่ต้องเข้าไปแล้วห้องเดย์ครับห้องเดย์อยู่ฝั่งนี้ส่วนฝั่งนั้นคือห้องของไนท์ห้องของฉันอยู่อีกด้านหนึ่ง The other wing. พ่อครับที่นี่อยู่แค่3 คน And don't you dare ask about him ever again. ครับ I killed him. นี่ No. Maybe, who knows? สัญญาถ้าไม่ติดอะไรก็เซ็นซะแล้วก็เริ่มงานได้เลย Ooh! He said, shit, okay, I'll do it. Didn't even read the rest of the contract, just like,หน้าที่หลักของเธอคือคอยดูแลความปลอดภัยให้เดย์เขาแล้วก็เตรียมพวกเรื่องอาหารการกินสบายมากครับผมเป็นมือกับแก้มประจำวงอยู่แล้ว Maybe don't talk so much about the drinking parties. เดย์เขาเป็นคนเลือกกินเขากินแต่ของที่ฉันทำ For now, Mama. ถ้าฉันไม่อยู่ Because he ain't tasted my ไว้ food. ให้แล้วก็ใส่ไว้ในตู้เย็นเธอแค่เอามาอุ่นให้เขาครับแล้วมีอะไรอีกไหมครับแค่นี้แหละมันไม่น้อยไปเหรอฮะผมเคยช่วยเพื่อนเลี้ยงหมาเนี่ยยังต้องพาหมาไปเดินเล่นเลยนะครับโอ้ยก่อนจะว่าไปข้างนอกให้มันออกจากห้องลงมาข้างล่างให้ได้ก่อนเถอะเดลเคยเดินลงมาข้างล่างแล้วก็เตะเข้าของล้มหลังจากนั้นเขาก็เลยอยู่แต่ในห้องเฮ้ยเบิ้งชงกาแฟเป็นปะเป็นพี่ชงให้แก้งดิได้ครับ I'm not your caretaker. But no, it's fine. ไนท์เรื่องมอบอำนาจน้องเขาโอเคไหมโหแม่ถ้ามันยอมไหนก็ไม่ต้องจ้างคนดูแลมาดูแลมันหรอกนี่ครับ thank you That was fast. I didn't even hear anything percolate. เอาอาหารไปให้เดย์เขาได้ละแต่เขายังไม่ตื่นก็ไม่ต้องปลุกนะวางไว้ก็พอครับไม่ต้องห่วงมันหรอกแม่ไหนว่าไอ้หมอไม่มีอะไรหรอกแค่ดูแบดเชื่อไหนดิแม่ไปนะ
จะเอาอะไรก็ไลน์มาแล้วกัน เฮียแม่งแบดจริงว่ะ He didn't say he could make good coffee, he just said he could make coffee. You didn't ask for clarification. That's on you, baby.เช้าครับ I'm coming in. Just gonna leave it there. We're not gonna take it down to the kitchen or something. I mean, I guess he's got housekeepers, but still, just gonna stack the pile of dirty plates. Can you not put your bare ass dirty hands in this fish water, please, sir? Don't know what kind of germs you got that you might be passing on to the fish. Don't know what kind of germs the fish got that you might be passing on to yourself. Like, Lord. You're a curious little man, aren't you? Lord, don't go breaking the plants.โหลว่าไงมึง ไงมึง โดนเขาไล่ออกยังอะ ยัง เฮ้ย นอกจากกูไม่โดนไล่นะเว้ย ก
กูแม่งได้ตังค์โคตรเยอะเลยมึงรู้ป่ะนี่กูเพิ่งรู้เนี่ยว่างานสบายรายได้ดีแม่งมีอยู่จริง If you're lucky. ใครเข้ามาในห้องผมแม่ เฮ้ยแค่นี้นะมึง แม่ มีอะไรครับ ใครอะ I'm the caretaker you hired, remember? คนที่มาเป็นพี่เลี้ยงดูแลคุณอะ Smell like cigarettes. เห็นบุหรี่วะ โทษที แล้วเนี่ยฝีมือคุณใช่ปะเนี่ย ผมเคลียร์ให้เอง จะให้เคลียร์ตรงไหนอีกปะ Okay, so you did tidy up แต่ a ชาร์จ little มือ bit. ถืออยู่ไหน อยู่นี่ ผมแยกไว้ให้แล้ว วันหลังจะได้หาเองง่ายๆ นี่ นี่มันใส่ชาร์จแท็บเล็ต โทษที It's like you trying my patience. เชี่ยนี่หูฟัง ออกไปจากห้องผมไป คุณ ออกไป ออกไปจากห้องผม ออกไป So get the hell out. แล้วทีหลังอะห้ามเข้าห้องผมอีก เฮ้ย ผมแค่จะช่วยอะ ออกไป ออกไป ไม่ได้ยินเหรอ I'm going, I'm เดี๋ยวให้พูด going. ซ้ำฮะ I'm going. Holla if you need something. แม่งเอ้ย คนเขาอุตส่าห์หวังดี กูว่าตัวอะไรมึงจะมาทำหลัง งี่เง่าชิบหาย ใช่ป่ะมึง โคตรงี่เง่าเลย But I get where they might be กูหมายถึง coming มึง from. นั่นแหละ Because, like, even though some people might come into, like, my office and whatnot and be like, oh, it's a mess in here, I know where everything is. As soon as you start trying to clean and help and put things away, I'm like, I don't know where anything is anymore. ค่ะ It's a mess, but it's my mess. นี่กูจำได้เลยนะ ตอนที่มึงจีบกูใหม่ๆเนี่ย แค่กูบ่นว่าคอมช้านิดเดียว มึงเนี่ยเอาคอมกูไปล้างจนไฟล์กูหายหมดเลย มึงจำได้ปะนะ แล้วไงวะ มันก็ทำให้คอมมึงเร็วขึ้นป่ะไม่งั้นกูว่าคงจีบมึงไม่ติด I mean, I suppose, yes. เป็นเพราะกูสงสารหรอก แต่กูไม่ได้สงสารมึงนะ กูสงสารคนที่มึงจะไปจีบเขาอะ มึงพูดไป มึงคอยดูอะขนาดมึงอะกูยังทำให้ใจอ่อนได้ คนนี้ก็ไม่รอดหรอก กูจะคอยดู นี่เงาแล้วอย่างขี้โม้อย่างแบบยกขาขึ้นดิ I had a nickel every time I said that. เปิดประตูให้หน่อยครับ ผมลงกุญแจมา คุณมน พี่ไนท์เปิดประตูให้หน่อยครับ มีใครได้ยินไหม เปิดประตูให้ผมหน่อย Baby, it's your second day. You're not making a good โหล impression. เฮ้ยคน Hello. พี่เลี้ยงคนใหม่เหรอ ชื่ออะไรนะ ชื่อหมอก พี่ชื่ออ้นตาบอด Hey. เข้าบ้านไม่ได้ดิ ใช่ น้องหมอกเดี๋ยวน้องหมอกลองดูใต้กระถางต้นไม้ข้างประตูดิ เจอแล้วพี่ ขอบคุณครับ อืม นี่พี่ก็ทำงานที่นี่เหมือนกันเหรอ เฮ้ยไม่ สมาคมอ่ะเขาส่งพี่มาให้คำปรึกษา คนที่กำลังจะก้าวเข้าสู่โลกคนตาบอด โอ้โหคุยเทไปงั้นแหละ จ
ริงๆก็หาได้เข้าฟรีที่ราคา Oh, that you can ไป get เข้าบ้าน free ดีกว่าไหม food. ได้พี่ แต่ผมไม่ชัวร์นะว่าวันนี้เดย์เขาจะให้พี่เจอหรือเปล่าอ่ะ พอดีเมื่อวานมีเรื่องนิดหน่อยว่ะ ธนนท์ Oh, he's so excited. โทษนะครับ กินเลยไหม I love them. คุยกัน They said bye, bitch. ใช่ โอ้ย โอ้โหเว้ยตัวตึงอย่างที่น้องเดย์เล่าให้ฟังเลย เจอเบอร์นี้เข้าไปนะ แม่น่าจะเข็ดเรื่องพี่เลี้ยงไปอีกนานอะ แต่พี่กลัวว่าจะทำให้บางคนเข็ดก่อนดิ โอ้โหยพี่รู้ปะมาวันแรกอะก็จัดโต๊ะเป็นผองผมหายหมดเลย ตอนเนี้ยผมยังหาสายชาร์จไม่เจอเลย ไม่รู้เอาไปขายหรือเปล่า เอานะ ขอแบบเนี้ยก็ต้องให้เวลาปรับตัวกันหน่อย ผมให้เวลาไม่เกินอาทิตย์อะเดี๋ยวก็ออก ไม่ พี่ใหม่ของเดย์นี่แหละ Mm-hmm. ให้เวลาตัวเองหน่อย พี่เข้าใจนะว่า การอยู่กับคนตาดีอ่ะ มันไม่ง่าย Yeah. โอ้โหพี่ แล้วใครว่าผมอยากอยู่กับเขาอะ เอาก็ปกติน้องเดย์ไม่เคยจะบ่นเรื่องพี่เลี้ยงคนไหนพี่ฟังเลยนะ Read the room, baby. จริงเหรอ ปกติปล่อยให้พี่เมาส์อยู่คนเดียวเนี่ยฮะ หรอวะ เฮ้ย Mm-hmm. พูดถึงเรื่องเมาส์วันก่อนไว้ยพี่เล่นดินเดอร์ Yeah. พี่เจอสาวคนหนึ่งเขาเป็นนักวิ่ง จริงปะเนี่ย พี่ว่าจะลองชวนเขาไปวิ่งดู ไปวิ่งหรือไปอะไร เฮ้ยก็ไปว่า Well, กัน start with a run, okay? Don't get too presumptive now. นี่เสร็จแล้วเหรอ เรียบร้อยอ้ายสักที เฮ้ย มึง ขอเซลฟี่หน่อยดิ ลืมไปว่าต้องส่งให้สมาคมดู Camera. Take picture. Button. Two faces. อย่าทำหน้าหงอยนะเว้ย1 2ชีดโอเค จบสักที เฮ้ยพี่ ฮะ ถามจริง ตาบอดจริงเปล่าวะ เฮ้ย อะไรวะ คนตาบอดก็มีหลายเวย์นะเว้ย สกิลแค่เนี้ยชิปใครก็ทำได้ ถ้าเจ้านายผมเทพแบบพี่นะ ก็คงไม่ต้องมีผมแล้วมั้ง อย่าเพิ่งท้อสิน้องหมอกเดย์อ่ะเขาเคยเป็นนักกีฬาทีมชาติ คนเคยมั่นใจตัวเองแบบนั้นน่ะ Mm-hmm. พอต้องมาเป็นแบบนี้ ใครมันจะกล้าไปข้างนอก ทำไมอ่ะ ก็ตอนนี้มีผมดูแลแล้วไง ต้องกลัวอะไรอีกอ่ะ เขาไม่ได้กลัวสะดุดล้มนะเว้ย แต่เขากลัวสายตาที่คนอื่นมองมากกว่า Yeah, look at the way his mom and his มัน brother น่า were กลัว treating นะเว้ him. ย เวลาที่เรา Like โด he น was มองว่า an infant. ไม่ปกติอ่ะ ผมว่าไม่เห็นหน้าอายเลย มึงไม่เป็นเองอ่ะ มึงไม่เข้าใจหรอก น้องหมอก But you can, okay. You've got some experience on how that feels. พี่ถามเลยดิทำไมเดวถึงเลือกผมอ่ะ ไม่รู้ดิ รู้แต่ว่าน้องเดย์เขาพนันว่า อย่างน้องหมอกเนี่ย อยู่ได้ไม่เกิน1 อาทิตย์หรอก So you better prove him wrong, ใจ baby. ขนาดนั้นวะ แต่น้องหมอกเนี่ยควรจะดีใจนะ เพราะว่าคนที่ผ่านๆมาเนี่ย อยู่ได้ไม่เกิน3 วันก็เพ่นแนบหมดแล้ว Oh Lord, okay, the breasts are here finally. The breasts that brought me to the series, they're here, they've arrived. เดินไปพบเจอลอย
อิชิฮันนี่เลมอนน้ำตาล 0% สิ่งดีๆ เพื่อตัวคุณ ข้าวกลางวันครับ วางไว้หน้าห้องเลย งั้นผมรอหน้าห้องแล้วกัน มีอะไรก็เรียกอ่ะ ไม่ต้องรอ จะไปไหนก็ไป Well, I'm gonna wait here anyway. It's like I don't want anyone seeing me potentially struggle with this. Yes. Smart though. Grab the juice first. Don't make me บ drop อกให้ this. ไปไหนก็ไปไง อุ้ย Lord, we're spilling, we got spillage, Lord. .มนุษย์ชอบซื้อของสำเร็จรูปตามร้านค้า แต่ไม่มีหรอกนะ ร้านไหนที่จะหาซื้อมิตรภาพได้ เพราะแบบนี้มนุษย์เลยไม่มีเพื่อน สุนัขจิ้งจอกว่า แล้วถ้าฉันอยากมีเพื่อนล่ะ จะต้องทำยังไงเจ้าชายน้อยถาม เธอต้องทำให้ฉันเชื่อง สุนัขจิ้งจอกว่า และการที่จะทำให้ฉันเชื่อง เธอจะต้องใช้ความอดทนและเวลา เราจะนั่งข้างๆกัน โดยไม่พูดอะไร ใช้แววตาคุยกัน แล้วเราจะค่อยๆขยับมานั่งใกล้ๆกันมาเลย This could potentially go on for hours. Because doesn't know how far it rolled, where it landed, if it rolled at all. I mean, you can call for help. I know you don't want to. คุณเข้ามาหน่อย Hey, can you try not to reek of cigarettes, please? Yes, you do. 100%. Oh, okay, yes, the breasts. Welcome, hello. It's a great episode. It's a magnificent episode. Although the smoke is still like in your skin too. Like you really need a shower. ผมทำยาหยอดตาหล่นอ่ะ เดี๋ยวผมช่วยหา Nipples. จะไปรู้ได้ไงล่ะ Okay, well, where were you when you dropped it? แถวนี้แหละ ลองหาดู ผลเป็นไงอ่ะคุณ Like eye drops. เล็กๆ กลมๆ อ่ะ โอ้เล็กๆด้วย งานยากเลยเขาเนี่ย ลองหาดีๆนะ I mean, it was right there by his knees when he was by his desk, so it can't be too far. Ass. Ass and titties. This is a great episode. Found him. เจอแล้วคุณ ให้ผมยอมให้คุณเลยปะ ไม่ต้องอ่ะ เอามานี่ No. Oh, what are these? It's like, hello. เสื้อใหม่เนี่ย เอ้า
ก็ไหนคุณบอกมีกินบุหรี่ไม่ใช่เหรอ I รู้ไหมผมหยอด suppose. ใช่ไหมเนี่ย ไม่เป็นไรอ่ะ But I need to get another feel just to make sure you're not smuggling any more drops or something. Let me just grab a. คุณทำอะไรอ่ะ เวลาหยอดตาใหม่ๆเนี่ย จะมองเห็นชัดขึ้น แต่ก็ไม่มากหรอก แต่มันเป็น10 วิที่ชัดที่สุดของวัน Puts in his drops and look directly at his titties like. อ๋อ Okay, worth it. อย่างนี้ อันนี้แล้ว มาเร็วไปตรงนู้นเร็ว อยู่นี่เอง ไปเลย จริงๆ อยู่คนเดียวในตู้แคบๆมันก็เหงาใช่ไหมล่ะ ปลาทองความจำสั้นจะตาย จะไปเหงาได้ไง คุณรู้อะไรบ้างเนี่ย ตัวใหญ่ขึ้นปะเนี่ย I mean, nobody tell you had to put a shirt back on. Out here being rude and shit. อาหารเช้าพร้อมแล้วครับคุณหนู ทำไรอ่ะ เปิดม่านไง จะได้เปิดหูเปิดตาบ้าง เปิดตา กวนตีนวะเนี่ย เฮ้ยคุณ วันนี้อากาศดีมากเลยนะ ลงไปกินข้าวข้างล่างแทนไป ไม่ไปอะ เฮ้ย หรือถ้าขี้เกียจเดินอ่ะ ให้ผมอุ้มไปก็ได้นะ ไป It's like, I'll carry you. ไป ออกไปจากห้องผม ออกไปจากห้องผม ออกไป I'll take my shirt off again. เฮ้ย เดี๋ยวปลาตายห่าแล้ว ยังวะไม่แค่พังงาบอ่ะ นี่คุณล้างตู้ปลาครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่เนี่ย รีบช่วยมันก่อน ถ้ามันตายเนี่ย ผมไล่คุณออก เอ้าอะไรวะ Why am I fired? This your fish. มันคุณก็มาช่วยล้างกับผม เอ้า เกี่ยวอะไรอ่ะ ปลาคุณไม่ใช่ปลาผม มือคุณก็ยังว่างอยู่ไม่ใช่หรอ ก็รีบช่วยสิ Yes, that water's awfully cloudy. ภาพ Lord. คุณเห็นอะ ถ้าใกล้ๆเนี่ย นมเปรี้ยวซีดีใหม่เมจิกเบอร์รี่เย็นเจี๊ยบอร่อยจี๊ดสดชื่นไม่ซ้ำใคร เกือบไปแล้วนะแก คำอะไรวะ เมื่อกี้มีเด็กคนนึงไม่ยอมออกจากห้องอยู่เลย มันแก่แค่ไหนหรอ เรียกผมเด็กเนี่ย ผมโตกว่าคุณแล้วกันครับ ไอ้น้องเดย์ รีบๆล้างให้เสร็จเลย แล้วก็ใส่ให้เหมือนเดิมด้วย นี่รถทั้งคันอ่ะ ผมก็ประกอบมาแล้ว แค่เนี้ยให้หลับตาทำก็สบายมาก I don't miss cleaning fish tanks. คุณ หืม มะลิออกดอกแล้วเหรอ ใช่ออกละ ไปดูไหม ไม่เป็นไรอ่ะ รีบทำให้เสร็จเถอะผมอยากขึ้นห้องแล้วอ่ะ มะลิเหรอ It's like he doesn't want to go outside and experience the things that he's not going to be able to experience if he goes fully blind. It's like I'd rather just stay locked in my room forever, but you gotta experience these things, baby boy.
มันเป็นไงเหรอ ภาพที่คุณเห็นอะ ก็เหมือนมองโลกผ่านถุงพลาสติกอะถ้าใกล้ๆเนี่ย ก็พอเห็นลางๆอะ ใกล้แค่ไหนอะ ก็ เนี่ย ประมาณนี้แหละมั้ง คืบหนึ่งอะ คืบ อืม But can you see me? ทำไรอะ เอาไม่อยากรู้เหรอว่าหน้าผมเป็นไง Stop it! And then the music just sweeping in. Oh, stop it. ไม่อยาก มีอยู่ข้าวแล้วอะรีบพาขึ้นห้องเร็ว ยังขึ้นไม่ได้ If you want to take your shirt off again, I'll like to see what those look like. สงสัยวันเนี้ยคุณต้องเปลี่ยนบรรยากาศกินข้าวแล้วแหละ ร้อนนะคุณ มัสมั่นไก่เหรอ ใช่ จะจ้องอีกนานปะ รู้ได้ไงเนี่ย ก็มันรู้สึกได้ปะ ปกติคุณพูดมากจะตาย Truth. นี่ถามจริงเหอะกินข้าวฝีมือแม่ทุกวันเนี่ย ไม่เบื่อเหรอคนรวยอย่างคุณนะสั่งอาหารหรูๆมากินที่บ้านทุกมื้อก็ได้ปะ ก็ไออาหารหรูๆที่ว่าเนี่ย แม่ผมก็เป็นคนวางสูตรไปให้ทั้งนั้นอะ Yeah. มันมีไข่ดาวด้วย เอาซอสแม่เดี๋ยวผมไปหยิบให้ เอาอยู่ทางขวามืออะ ไม่มีว่ะคุณมีแต่แก้วน้ำอะ แก้วน้ำมันอยู่ข้างล่าง บอกว่าบนชั้น หาดี หาดีๆแล้วไม่มีจริง I mean, things may have moved since you last went up there. ๆอ๋อเจอแล้ว มันอยู่ใต้พิงล้างจานเนี่ย วันหลังต้องลงมากินบ่อยๆแล้วมั้ง ๆ อ้าวเหรอ คุณรู้ไหม ครั้งล่าสุดที่ผมลงมาเนี่ย ก็เพิ่งจะถอดเฟือกเอง ตอนนี้มีผมแล้วอะจะกลัวอะไรอีกวะโอ้ย สม มุมเดียวกับผมเลย Well, maybe y'all should move whatever the hell that is that's injuring everybody who walks by. คุณ ผมเคลียร์ห้องคุณเสร็จแล้วนะ เดี๋ยวหลังกินข้าวเสร็จอะไปหาเรื่องหนุกๆทำกัน Like what? คุณมีโรงหนังในบ้านเนี่ยจะปล่อยให้ฝุ่นจับเนี่ยนะ คุณจะชวนผมดูหนังเนี่ยนะ ถามจริง Can listen to a ทำไมอะ movie. ถึงคุณมองไม่เห็นอะแต่ก็ได้ยินไม่ใช่เหรอ ฟังแต่เสียงเนี่ย จะไปสนุกอะไรวะ ทำไม เคยลองแล้วเหรอ ถึงรู้ว่าไม่สนุกอะ I mean, you can just sit here and listen to my voice for the rest of the day. ดูเรื่องนี้ปะ Poor baby. 4 แห้งเหรอ แห้ง อ๋อ แห้งอะไรล่ะ ชีวิตยังตื่นเต้นไม่พอ ถึงชอบดูหนังผีเนี่ย เปล่า 'Cause horror movies ผ are มก็เห็นคุณ fun. มีทั้ง4 แพร่ง 5 แพร่งเนี่ย ก็เลยนึกว่าหนังเรื่องนี้น่าจะดี ทำไม กลัวผีเหรอ่ะ กลัวจะตายแล้วเนี่ย
ได้ยินแต่เสียงคนเดินไปเดินมาน่ากลัวน่ากลัว น่ากลัวน่ากลัวกลัวไหมล่ะ Sure. ไม่เจอพวกมึงนานสัตว์ ตามบายแล้วพวกมึงไอ้เหี้ยเดมงลงมาได้ไงวะ อ้าวเดกลับอเมริกาตอนไหนอะเป็นไงบ้างวะ มึงไปอยู่เมืองไหนมาวะเด เฮ้ย Oh no, oh no, baby. เดเดเด Oh, that's it. It's the overstimulation. เฮ้ยเฮ้ยเดเดคุณเด See, now he never gonna want to come back downstairs. เดคุณ Day, I need you to calm down. Remember, this is how the whole street thing happened. ไอ้หมอไปดูมันหน่อยดิ ได้พี่ น้องเป็นไรวะ เดี๋ยวกูเล่าให้ฟังมาหลัง Maybe we should have filled them in before, so we could have avoided ผม this. เองคุณผมเองเปิดประตูหน่อย คุณเข้าใจหรือยังอะว่าทำไมผมไม่อยากลงไปอะ I mean, we were having a good time. It's just the คุณจะไปแคร์คน movie. อื่นทำไมวะ นี่มันชีวิตคุณนะเว้ย คิดว่าผมไม่เคยโดนคนอื่นดูถูกหรือไง คุณคิดว่าผมเหมือนคุณเหรอวะ No, I'm just saying. I'm just trying to relate to you. ไม่เหมือน อย่างนั้นคุณว่ามีเงิน มีบ้าน มีครอบครัวที่เขาเป็นห่วงคุณอะแค่เนี้ยไม่พออีกเหรอวะ เงินแลกกันไหมล่ะ เอาตาคุณมา แล้วของทุกอย่างของผมไป กล้าแลกไหมล่ะ คนเนี่ยก็พูดอยู่นั่นแหละว่าเข้าใจอะแต่สุดท้ายอะคุณแม่งก็ไม่มีวันเข้าใจหรอก Unless you've gone through it, yes. เวลาที่คุณส่องกระจกอะแล้วคุณมองไม่เห็นตัวเองคนเดิมอะเพ่งรู้สึกยังไง คุณไม่เคยเป็นอะคุณไม่รู้สึกหรอก เป็นไรอะเงียบทำไมอะ ผมขอโทษ ให้ผมเข้าไปหาได้ปะคุณผมขอโทษ คุณเปิดประตูให้ผมเถอะคุณ Perhaps we should get a key to that door, just in case of an emergency. พี่ลุง หนูซื้อยำของโปรดของพี่มาฝากอ่ะ ลุง Now, it doesn't necessarily mean that it's going to be the same outcome, but I can see how this could set off alarms in his head. Gonna break down this door. เดเปิดประตู เด He might just be going to take a bath or something. เปิดประตูดิวะ เฮ้ย เด
Yep, he's just taking a bath. Oh, Lord, ass. ใครอะ And we're gonna have to replace the locks. มึงเข้ามาทำไมเนี่ย Nipples. ผมแค่เป็นห่วงคุณอะเฮ้ยคุณไม่เป็นไรใช่ปะ ปล่อยผม เฮ้ยคุณขอโทษที่พูดจาแบบนั้นอะ ออกไป ผมไม่ได้ตั้งใจที่จะมาเห็นคุณแบ ผ บ มไล่คุณออก Oh, Lord. You don't mean that, baby boy. P ชื่อพอใจนะ เป็นเพื่อนพี่หมอก ครับ จะเหมือนประตูวิเศษพาฉันไปพบเจอโลกใบใหม่ แค่ฟัง Spotify ให้เพลงที่ใช่ไปหาคุณ สุนัขจิ้งจอกว่า แล้วถ้าฉันอยากมีเพื่อนล่ะ จะต้องทำยังไง เจ้าชายน้อยถาม เธอต้องทำให้ฉันเชื่อง สุนัขจิ้งจอกว่า และการที่จะทำให้ฉันเชื่อง เธอจะต้องใช้ความอดทนและเวลา เราจะนั่งข้างๆกัน โดยไม่พูดอะไร ใช้แววตาคุยกัน แล้วเราจะค่อยๆขยับมานั่งใกล้ๆกันวันละนิดวันละนิด ที่สำคัญที่สุด เธอต้องมาหาฉันเวลาเดิม เช่น ถ้าเธอเคยมาตอนบ่าย4 โมงสัก3 โมงฉันก็จะมีความสุข ยิ่งใกล้4 โมงฉันก็จะตื่นเต้น กระโดดโลดเต้นไปมา ฉันจะทำให้เธอได้เห็นว่า ฉันมีความสุขแค่ไหน ให้เวลาตัวเองหน่อย พี่เข้าใจนะว่า การอยู่กับคนตาดีอ่ะ มันไม่ง่าย Mm-hmm. ทำไรอะ เอา Remember the good times หน้าผมเป็นไง that whole day. Call him back, rehire him. He heard that doorbell and he's excited. It's like he came. He didn't leave me. มาหาใครครับ หนูเป็นเพื่อนหมอก อ๋อ เมื่อคืนหมอบอกแล้วล่ะ เดี๋ยวโอนเงินส่วนที่ค้างให้นะแล้วก็ เปล่าค่ะ หนูมาหาเดย์ Like, okay, I guess I'll try. Strange lady I've never met. ทางนี้ครับ ไอเดย์ไอหมอมันให้เพื่อนมาหา มีอะไรก็เคลียร์เองแล้วกัน พี่ชื่อพอใจนะ เป็นเพื่อนพี่หมอก Her eyes are beautiful. ครับ ไอหมอกมันฝากนี่มาให้น้องอะพี่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันคืออะไร มาเดี๋ยวพี่ช่วย It's like, what the fuck is this? เป็นรองเท้าแตะอยู่บ้านอะ
รูปปลาเอ๊ะหรือ Stop it. หรือหมีวะพี่ก็ไม่รู้เหมือนกันอะสีส้มๆอะน้อง It's like, I don't know the fuck they are. They're orange. Mm. เดลเคยเดินลงมาข้างล่าง แล้วก็เตะเข้าของลงหลังจากนั้นเขาก็เลยอยู่แต่ในห้อง ถ้าปล่อยให้กินเองเนี่ยมันเป็นแบบนี้ So we gonna get you something to cover your feet, baby. โอ้ยเชี่ยส่งมุมเดียวผมเลย But also, again, maybe we should move whatever it is that we keep kicking instead of ignoring แค่ it. นี้แหละ งั้นเดี๋ยวพี่ไปก่อนนะ ไม่กลัวแล้ว พี่ ฮะ ว่าไง พาผมไปหาเขาได้ไหมพี่ Want me to take you from this home? I mean, I can understand why he would want to go, but I'm like, me as the brother of him, or me as her, I don't know that I would want to risk the liability if something were to happen to him while he was in my care. ไอหมอมันนั่งอยู่ข้างหน้าเราเนี่ย As someone who just met him 30 seconds ago. Stop it. Stop พี่ก็ไม่ it. รู้เหมือนกันนะว่าเมื่อวานเกิดอะไรขึ้นน่ะตอนมันกลับมาอยู่ๆมันก็เอาผ้ามาปิดตา แล้วก็มากินมานอนอยู่ที่เนี่ยพี่อะลากมันกลับบ้านแล้วนะ แต่มันไม่ยอมกลับอ่ะจนคนแถวเนี้ยคิดว่ามันเป็นบ้ากันไปหมดแล้ว It's episode 2. Why are you guys trying to make me cry already? Jesus. Chokes him. อ้าวคุณ เล่นบ้าอะไรของคุณเนี่ย อยากตาบอดเหรอ ผมแค่อยากเข้าใจอ่ะ คิดว่าทำแค่เนี้ยเราจะเข้าใจผมแล้วเหรอ I'm trying. นั่งก่อนปะ Don't I get an A for effort? ไหนเข้าใจยังไงผมเล่าให้ฟังดิ เข้าใจว่าที่ผ่านมาเนี่ย ผมแม่งไม่เคยเข้าใจอะไรคุณเลยเลยพูดจาอะไรโง่ๆใส่คุณแบบนั้นนะขนาดผมก็ปิดตาเนี่ยผมยังรู้สึกได้เลย ว่าสายตาคนรอบตัวแม่งโคตรน่ากลัว ไม่ดิสายตาคนอื่นไม่ได้น่ากลัวหรอก แต่การที่เรามองไม่เห็น ไม่รู้ว่าเขารู้สึกไงกับเราต่างหากที่มันน่ากลัว But you literally see me here walking blindfolded with a walking stick, like...ขนาดยังไม่รวมที่ผมเดินเตะเสาไฟไปอีก4 รอบเลยนะแม่งขนาดเป็นตลาดที่ผมเดินทุกวันแท้ๆคุณ ผมขอโทษนะ ที่เคยพูดจาไม่ดีใส่คุณ It's okay, baby. You had good intentions. แก้ผ้าให้คนแถวนี้ด้วย I'm sorry? แล้วผมจะยกโทษให้
เอาจริงเหรอ กล้ามาละเฮ้ยล้อเล่น I mean, let's not stop him just yet. Let's. แค่คุณไปส่งผมที่บ้านน่ะก็พอแล้ว ไปส่งเหรอ ดิ คุณเป็นคนดูแลผมนะหรือจะให้ผมขับเอง For the love of God, please don't take your hands off my shoulders. What did I just say? What did I just say? What did I just say, sir? Sir. What if we come to an immediate stop and you don't... But I get it. You're feeling the breeze in your fingers and all that stuff. Live your life. You better take a selfie. คุณก่อนกลับผมแวะซื้ออะไรหน่อยนะ เร็วๆคุณเดี๋ยวปลามันตาย We bought him a friend. ปล่อยแล้วนะ1 2 3เรียบร้อย Stop โอ้ย it. ดีด้าใหญ่เลยนะ ดีใจที่ได้เจอเพื่อนใหม่เลย เฮ้ย ต้องตั้งชื่อให้มันด้วยว่ะคุณ ตัวเก่าคุณตั้งชื่อว่าอะไรนะ ฮะ เดน้อยอ่ะ ก็ไอ้ไหนมันตั้งให้อ่ะ มันซื้อมาแล้วก็เอามาไว้ในนี้ ผมไม่ได้อยากเลี้ยงสักหน่อย อ๋อ Well, you seem attached to it now. งั้นถ้าตัวเก่าชื่อเดน้อยเนี่ย ตัวที่ผมซื้อมา จะชื่อว่าอะไรดีนะ Little Knight? Little Mock? ตัวนี้ชื่อบิ๊กหมอกแล้วกัน ไม่เอาอ่ะ นี่ว่าแต่ปลาเนี่ย มันทำปากบอกว่าชอบนะเนี่ย คุณพูดดิ ชอบ ชอบ พูด ชอบ เนี่ยแสดงว่าชอบใช่ปะ เฮ้ยคุณบิ๊กหมอกกับเดน้อยเนี่ย มันคุยกันใหญ่เลยว่ะ You better use your 10 seconds and look at him.นี่เดี๋ยวนี้มานี่เร็วมาเร็วเดน้อย มานี่ ไม่เอาแล้วนะ เดน้อย Stop. The soundtrack is so good.นี่เร็วนี่ Mm-hmm.
Okay, I don't know why the series is so aggressively trying to get at my feelings. My God, like I finished reacting to "It's Okay to Not Be Okay" last week, I believe, and like the last 4 or so episodes of that series, I felt like every episode in my thoughts, I was like, man, this series is just coming for my feelings. It's coming for my feelings. And then finally, the last episode, the finale, it got me and it had me crying. And I'm like, oh goodness. But like this series, my God, like we're in episode 2. Give me a break, sirs. My God, they are just laying it on thick. But it is so beautiful. It is so beautiful. So we started Mook's first day on the job. You know, he signed the contract. Mama's going out of town for whatever length of time. So it's just going to be Mook and day and night. So, you know, he signed the contract. He was very, very excited because he saw that salary and it's like, okay, girl. Okay. Yes. Sign me up. Which I'm like, girl, same. Like, yes, let me, definitely. So started off as we kind of would have expected, with Day putting up some sort of resistance because Day is Day and Mook is Mook. So there was a little bit of resistance, but you know, it was fine. It was a fine first day. Next day rolls around, he left his key at home, I suppose. I'm like, baby, you're not leaving a good impression right now. This is not a great impression. Your second day and already you lost your damn key or you left it at home. Like, girl. But one of Day's friends, who is face is very familiar. Every time he popped up on my screen, I'm like, why do I know your face? What series do I know you from? Who did you play? Actually, I'm going to look this up while I'm doing my commentary. But, you know, he was blind and he also came over. So he and Day just like reconnected and were chit-chatting. And, you know, he was just making Day kind of aware of the fact that, hey, you might actually like this caretaker. Not necessarily in a romantic sense, but you might actually like him as a person, because every other caretaker you've had, I've never seen you this interested. I've never seen you talk this much. You didn't care. Oxygen. He was a doctor from Oxygen. Okay, there we go. That is, I'm like, why is his face so damn familiar? There we go. He was a cute doctor from Oxygen who had questionable methods, but that's neither here nor there. But, you know, basically making Day aware of the fact that, you know, you may actually like this one. One might stay around a little bit longer. And, you know, I know it's hard to interact with people who aren't visually impaired. I know it might be difficult, but, you know, gotta be patient. You gotta, you know, basically setting him up for some of the things we're going to see unfold later in the episode. Then Mook continued, you know, taking care of him and trying to find ways to, you know, just get him out of the room, because Day has been very dead set on just being, ever since he came downstairs that one time and hurt his foot, he's like, you know what, I'm not dealing with this shit anymore. I'm gonna just stay locked away in my room. I'm gonna stay locked away from the rest of the world so I don't have to. And it's another kind of ties into when they went outside to clean the fish tank, and you know, he's just smelling the air and he's like, is the jasmine blooming? And Mook's like, yeah. It's like, do you want to go see it? And he's like, no, I don't want to. Which, you know, deep down, obviously, he wants to see it. He wants to see anything. But I think he's trying to lock himself away from just, he doesn't want to see himself lose his sight. He doesn't want to experience all these experiences and watch them just slip away from himself. So, like, he's outside and he's like, do you want to see the jasmine? He's like, no, I don't want to see any of this. I don't want to be reminded of the things that I'm not going to be able to see potentially unless he gets the eye surgery. But like, I don't want to be constantly reminded of all these things that I'm going to be missing out on. So no, I just want to stay locked in my room, stay there until, you know, my eyesight is completely gone. Just stay locked away.
But Mok brought him a little bit of the jasmine flower, and he was just having a little moment there, and I'm like, oh, this is so touching. And Mok asked him what his vision was like. He's like, I can it's like looking through a plastic bag. Everything is really, really blurry. I can kind of see things about this distance away. So then Mok measured, and he's like, okay, I got to be this close. And he's like, well, don't you want to see what I look like? And he's like, no. But still, just that whole moment was so adorable and so well done, and it just made me smile. It made me feel things. And, and then again, Mok is just trying to treat Day as not an invalid, not somebody who needs to be watched 24/7. This, that, he's just trying to treat him as another human being. He's like, hey, you're a person, and people like to do these things. Do you want to watch a movie? You've got this entire surround sound home theater system, and nobody uses it. So let's do it. And he's like, you really want me to watch a movie? I can't see. And he's like, girl, but you can hear. It's like, it's no fun to sit here and just listen to a movie. It's like, have you tried? Have you tried? So then they sat there and they watched/listened to the little horror movie, and, had a little banter, chit chat, and it was a good time. Like, again, Mok is treating him like a human, like an adult, and it's really giving Day just this sort of elevated quality of life in comparison to the way that his mom and brother had been like sort of over sheltering him since, the incident. So it was nice. They were having a nice bonding moment. And then, Night came home with some friends, and I guess in that moment, Day just got overstimulated, too many people asking questions, too many people's faces he couldn't really see, and then he started tripping and dropping and knocking over things, and he was just getting worked up. And it's like, okay, he's in this state of like panic, and he's like, I need to get out of here. I need to get out of here. And, he ran off. So then Mok went after him and tried to just kind of talk him down, but they had a very, real conversation, and Mok realized that, okay, I don't actually know what it is you're going through. I don't understand. Like, yes, I can say I understand. Lots of people are saying, I understand you and blah, blah, blah. I'm here for you. But like, until you go through that, you just really don't. You can try to empathize. And I've said that a number of times throughout various series I've reacted to, where it's like, I've not gone through some of these things firsthand, so I can't really say that I understand where this character is coming from or why they're behaving this way, but I can try to put myself in that place. I can try to empathize with them and see how I think I would react in that situation, but I won't fully understand unless I am in that scenario. So Mok was coming to that realization, like, no, I don't really understand what you're going through, and I'm sorry for saying whatever I've said in the past, or trying to make light of this, that, the other. I'm sorry, I don't understand, but I want to make sure that you are okay. Will you please let me in? Please let me in. And Day was in a mood. He needed to decompress, which I completely get. So he threw in both of his headphones, and it's like, I'm gonna go take a bath. But the fact that Day locked himself in the room and was just non-responsive, and all of a sudden this water started running. Like, they did present it in a certain kind of way, like purposefully, obviously, but like the direction and just how the look in Day's eye when he was, I guess, walking towards the bathroom, like it did look like there was some sort of potential harmful intent about to take place. So I could understand why Mok felt this sort of trigger, because that's not exactly what happened to his sister, because obviously he didn't find his sister. He was in jail when it happened, but he heard about it. But still, she did what she did in a bathroom, probably under some state of duress.
So he's worried about Day. Like, I don't want this to lead to him doing that. No, I don't want. So he's like, hey, let me in, let me in. Finally breaks down the door. And Day's just butt ass naked in his bathtub, just chilling. And he's like, the hell was that? And he's like, he gets up. He's like, who's there? And he's like, oh, sorry, I didn't mean to see all your dangly bits, but hey, how you doing? He's like, it's just me. And he's like, oh my God, get out, you're fired. And it's like, oh, well, shit. Okay, I'm fired. Great. Which I'm like, obviously, I didn't think he was actually fired because, well, I've seen the intro credits, and then every time we cut to a different part, the, you know, last Twilight, you know, little screen pops up, and I've seen lots of little clips of them together that I haven't seen in the series yet. So I'm like, obviously he's not fired. It's just a moment of, you know, frustration, anger, what have you. But so the next day, Day wakes up, and you could see it in his eyes. I think the actor is doing a fantastic job. They're all doing a fantastic job, but just, you know, having to act in this sort of state of losing your sight, this sort of vision impairment, is difficult enough, but like you can still see it in his eyes. Like there's so many times that you just see his eyes welling up with these different emotions, and it's just really, really beautiful to see. So you could see when he woke up that morning and when he went out downstairs and he was looking at the DVD covers and whatnot, like he was feeling this sense of, I don't know, remorse or sadness, regret for what he said, you know, firing Mook, this, that, the other, because I think he could really see that Mook wasn't trying to harm him or anything like that. He was honestly the only person who's treated him well, since it's happened. And when that doorbell rang, his face lit up. He was like, oh, he actually came. He came. And then it was just, you know, Mook's friend. But she brought him the gift Mook sent him. And again, it was just another moment that's just emotionally driven. I'm like, why are you guys attacking my feelings like this? Like, yes, they're just adding up these little things we've seen. It's only been 2 episodes, so it's not like we have a whole lot to flash back to, but still they're finding ways to flash back to all these different moments that have already happened in 2 episodes and be like, yeah, you know, little breadcrumbs. Mook's been paying attention. He got you slippers to protect your feet, so hopefully you don't injure yourself anymore. And it's just beautiful. It's beautiful. Again, the actor playing Day, his expressions, his emotions in that scene were just all written over his face, all throughout his eyes, and it's just beautiful. It's like, take me to him, and then take us to Mook, and it shows us where Mook has been blindfolded ever since that, you know, the day before, and he's been living his life trying to just gain firsthand experience, trying to understand it. It's like, why are you doing this to my feelings? Why are you making me feel things right now? My God, like because Mook didn't have to do any of that. He didn't have to, like, he just got fired, so he could have just been like, okay, fine. They said they're going to transfer the rest of the money to my account. Great. That'll cover whatever payment for the car and I'll just move on with life. Like, he could have just moved on. But the fact that he was going through that, not just because he wanted to see what it was like for Day, but to, you know, walk a mile in his shoes and really try to understand him. Like, that's not something he had to do. That's something he did because on some level he cares about Day, even though they've only known each other for like 3 days at this point. Still, like, he cares on some, even if it's not a romantic level, which I don't think it is right now, on just some basic human level, he cares about this guy, and he hates seeing this guy does not have a great quality of life. He hates the idea of this guy just shutting himself away in his room for the rest of his life. And yeah, it's so touching to see him
make that effort, take those strides to just try and gain that firsthand perspective. And when he was talking to him after the fact, it's like, yeah, it's scary because we can't see what their faces are doing. We can't see what they think of us and this, that, the other. That's a frightening thought. And it's like, God, that would be absolutely frightening. I can't imagine. I wouldn't want to live that sort of life. Yeah, absolutely frightening. So again, it's just another way for them to just build this connection, build this relationship. And then we got him the other goldfish and that whole moment of the 10 seconds a day of clarity when he took his eye drops, and we got a little glimpse of Mulkin. It's just, it's so well done. This series is so well done. We're only 2 episodes in, and I'm like, this series is everything. It's the best thing in the world. But like, it's so well done. It's so well done. The acting, the directing, the soundtrack is just doing its damn job. Whoever chose the music for the soundtrack understood the fucking assignment. Okay, they knew what they were doing. Soundtrack is, even though there may not be a lot of songs with lyrics and whatnot, like just the music and how it builds and sweeps up to this big just crescendo at times, and other times it's just this, like, they set the mood so well with the music. But GMMTV always has such fire soundtracks. I've said this for like the last 3, 4, 5 GMMTV series I've reacted to. So yeah, soundtrack is fantastic. We did get the appearance of Dr. Jimmy's breasts that, initially drew us to reacting to the series on this channel. So yay for that. And then we got double our pleasure, double our fun. We also got Day's breasts too. I'm like, okay, yes, just breasts all around. I love it. It's a fantastic day. Beautiful. So yeah, it was a fantastic episode. And it's just, like I said last episode, this has such potential, and one thing I'm excited about is just how they're building the relationship between these two. It feels like, just with the circumstances going on between each of them individually, it feels like there is so much just really deep emotional connection that these characters can make, and already they're starting to make those connections, and it's refreshing to see this sort of attraction relationship develop between characters where it's not necessarily based on looks or physical attraction or sex or anything like that. It's like, literally, this is all just purely emotional development. This is all personality, getting to know somebody, breaking down these barriers, breaking down these walls, and getting to know the person, because he can't rely on physical attraction and whatnot. So it's just very exciting. I'm very excited about this. Hopefully within the next week I will be fully caught up with this series, because I think as of recording this right now, there's 6 episodes that have been released. I can't get through all of them tonight because it's already midnight, and I've got work tomorrow. But yeah, hopefully, because once this weekend hits, then we're going into the Christmas season, which, yes, the Christmas and all that stuff will be busy, but after that, stuff at work will be significantly less involved, so then I will have some more time to do some recording and editing and catch up on like my Patreon requests and whatnot. So hopefully in like the next week and a half, I will have caught up on this so that we can just continue down watching these live as they get released. But I hope you guys enjoyed this reaction. If you did, don't forget to like, comment, subscribe, share, turn on notifications to be notified when all of my shenanigans get posted. If there's anything else you'd like me to react to, be sure to leave it down in the comments. I'll get to it as soon as I possibly can. If you'd like to support the channel in other ways, you're more than welcome to join us over on Patreon. You don't have to, but you're more than welcome to if you want to. And I'll see you guys in my next video. Love ya. Mwah. Stranded here, stranded here, stranded. Stranded here, stranded.
was a time we had it all.